tere tulemast , Alteki podcasti , Margit Täht . Margit on meil üliõpilasesinduse sotsiaalmeedia koordinaator , kujundaja ja küljendaja , turundusklubi turundus- ja kommunikatsioonijuht ning lisaks veel vastuvõtuturunduse spetsialist . ja see ei ole kõik <laughs> . Margit on ka magistrant turunduse ja juhtimise erialal vau wow, , nii palju erinevaid tiitleid , aga tere tulemast , Margit ! tere , aitäh kutsumast , et väga hea meel on ise ka siin olla . ja mina olen siis turunduse loovjuht , Gerd Ulenar ning lisaks ka magistrant MBA õppeprogrammis . aga Margit , täna räägime sinu teekonnast TalTechi ja sul on päris häid nippe , soovitusi ning lükkame ümber ka mõned müüdid avatud õppest sellepärast , et sina ei jõudnud Taltechi läbi nii-öelda traditsioonilise teekonna . räägi sellest lähemalt . jah , kuna mina olin see esimene gümnaasiumi lõpulend , kes kannatas koroonal , siis ma teadsin tegelikult juba eos enne seda , et laia matjaga mina ülikooli sisse ei saa . et nii väga , kui ma ka ei teinud neid eksameid läbi ja nii palju , kui ma ka ei üritanud neid asju selgeks teha , siis äh, mu sisetunne ütles , et ma , see lai matš ei tule mul piisavalt kõrge , et saada tasuta sisse . ja noh , kui ma seal eksamil olin , siis ma vaatasingi seda paberit ja sel hetkel mul ei olnud isegi peas paanika , vaid mu mõte oligi see , et nüüd on nii , ma ei oska mitte midagi . ja vaatame , mis siis nagu edasi saab . ja noh , kui ma tulemused kätte sain , siis äh, ma tulin loomulikult siia ka matemaatikakatsetele ma sain TalTechis rohkem punkte kui riigieksamil , aga ikka mitte piisavalt ja siis äh, ma otsisin erinevaid võimalusi , et kuidas mitte vaba aastat võtta . ja siis ma sain teada , et mu sõbra sõber tuli TalTechi täpselt samamoodi avatud ülikooliga ja ma ei saanud aru täpselt , mis see avatud ülikool on ja siis ta ütles , et äh, , et tuleb , paneb paberid sisse , aga ta maksab selle eest ja mu esimene mõte oli see , et mis ta ostis ennast ülikooli sisse või , et , et kuidas see võimalik on , et sa maksad ülikoolile ja siis sa saad õppima , et kas see tähendab seda , et sa peadki maksma kõik need kolm aastat , kõik need kuus semestrit või . ja ta ütles , et mina ei tea , mina sain tasuta . ja siis ma ütlesin , et okei okay, , et ma siis vaatan ise , et mis see täpselt tähendab . räägi mulle ka . jah , et äh, võtsin siis kodulehelt lahti äh, , avatud ülikooli kontaktid ja kirjutasin põhimõtteliselt ühe lauselise meili tere , mina olen Margit Täht , lõpetan gümnaasiumit ja sooviksin tulla avatud ülikooli ärindust õppima . ja vastuseks tuli , et ja , et, et too enda paberid sisse siis augusti alguses . ja senikaua ma siis praadisin ja ootasin seda kuupäeva . ja kui ma lõpuks siis kolmandat korda vist Altecii tulin , ega ma seda linnakut ei teadnud , siis täiesti teisel pool linnaku otsas , U null kuus hoones oli üks kontor ja tulin kõndisin ja jõudsin siis sinna koridori , kus sinna kont- , kontorisse saab . ja terve see koridor oli täis inimesi . ja siis ma mõtlesin , et kas nad nüüd kõik tulevad , peavadki siin paberid sisse andma või on nad tasulises õppes või . mul tekkis natuke sihuke paanika ja sihuke anxiety mm , -hmm. et seal on nagu nii palju inimesi ja kuidas ma käituma peaks , et , et kas ma tundun liiga noor või , või tundun ma liiga loll või noh , mis iganes mul kõik peast läbi käis aga siis lõpuks peale , ma arvan , tund aega seismist ma sain sinna avatud ülikooli kabinetti ja pidin siis andma enda lõputunnistuse ja ära täitma mingid paberid ja siis tuligi meili peale siis kiri , et jee , tuled õppima , siin on see , kus sa saad uni idee teha ja siis ma mõtlesin , mis asi on uni idee , mis , mis toimuma hakkab . ja siis sain kohe meiliga avatud ülikoolist , et on toimumas eelnädal ja siis mu esimene mõte oli jälle , et mis asi see eelnädal on mm , -hmm. et nii palju küsimusi oli tulles , pole nagu kuulnud , keegi pole rääkinud , aga samas pole ise ka nii palju huvi tundnud , sest et noh , kui sa oled gümnaasiumis , siis sind huvitab lihtsalt see ülikool ja need õppekavadega sind ei huvita väga nagu see sisu . et , et kuidas need igapäeva ja nagu kuidas iga päev sul tunnid välja näevad või , või noh , midagi sellist , vaid lihtsalt need õppeained . ja siis läksin eelnädalale panin ennast kirja sinna ja mind pandi ühte gruppi inimestega , kes ärindust õpivad . ja mina ei julgenud öelda , et mina avatud ülikoolist olen , et see oli minu jaoks alguses nagu häbiväärne mm -hmm. ja piinlik mm , -hmm. aga ma sain sealt endale kohe siis inimesed ümber , kes teadsid väga hästi matemaatikat ja kes siis ülejäänud kogu kolme aasta jooksul mul pakas nagu abiks olid ja kes alati nagu toetasid , et jaa , et sa saad selle mattega hakkama , et see pole nagu mitte midagi hullu . ja noh , tegelikult see ei olnud ka mitte midagi hullu . et äh, ma arvan , et see avalöök oli see , kus ma sain nagu aru , et ma ei ole üksinda ja et need on nagu inimesed , kellele ma saan toetuda , aga loomulikult siis vastavalt tundidele ja õppeainetele ma sain nagu rohkem aru , et kelle käest ma mida rohkem küsida saan ja no tunnis ma ei julgenud matemaatikast üldse rääkida , et kui keegi küsimusi küsis selle kohta , et , et jah , et aga mis selle tuletise vastus on , siis mina olin nagu laual , mind ei eksisteerinud , et peaasi , et mina vastama ei peaks . aga siis pärast , kui tund läbi sai , siis mul oli kursuse õde , kellega me kokku saime , kes , kes siis seletas ära ja siis mulle need asjad nagu kohale jõudsid , et , et ma ei ütleks seda , et ma ei oska matemaatikat , aga ma olen aeglasem mm -hmm. . ehk siis ma teadsin kohe seda , et kui ma ärindust tulen , et siis poolteist aastat on niikuinii see matemaatika , et kui ma ei saanud sisse , et siis kas ma , kas ma olen halvem , kas ma olen parem ? et see oli siuke ähm, natukene hirmutav mm -hmm. aeg . Nende müütide juurde me jõuame peagi , aga võib-olla sa saaksid natuke selgitada lähemalt , et ütleme siis kolm aastat tagasi kõigest ei teadnud sa , või ei olnud kuulnudki avatud õppe võimalustest mm . -hmm. aga selgita põgusalt , et mis avatud õpe täpselt on ja , ja kellele see siis on mõeldud ähm, ? avatud õpe on mõeldud gümnasistile kes äh, näiteks ei saa ülikooli sisse , nagu mina , on äh, mõeldud täiskasvanule , kes sooviks enda siis õpinguteed jätkata või näiteks mingi ettevõtte töötajale , kes tahaks lihtsalt võtta mingeid õppeaineid , mis tuleb kasuks tema karjääriteekonna juures . ja tegelikult avaldatud õpe on täpselt samasugune õpe nagu tasuta õpe . et, et selle , sellel ei ole nagu õppimise poolest vahet , lihtsalt asi on see , et see on tasuline ja teised õpivad seda tasuta ja kui ma alustasingi , siis esimese asjana ma pidin enda ained ära deklareerima , et mida ma siis esimesel semestril õpin ja läksin täpselt samamoodi igapäevaselt tundi , õppisin kõike täpselt samamoodi nagu teised , lihtsalt peas oli alati see küsimärk , et aga kas ma olen ikka piisavalt hea . ja olenevalt siis erialast , et kui sa tahadki saada tasuta õppele , siis on erinevad tingimused , mida peab täitma ja minul oli siis see , et peab tegema vähemalt kolmkümmend eaped ja keskmine peab olema kolm punkt null . mina tegin kolmkümmend kolm eaped , sest et ma teadsin , et , et kui ma tulin siia õppekavale , et ma ei, la ei lase seda raha raisku , et ma teen selle nagu kolm aastat lõpuni ja ma pean sinna tasuta kohale saama ja siis , kui ma ei eksi , siis mu keskkonnahinn oli kolm punkt kaheksa ehk siis kõrgem , kui ma ootasin ja oma terve aeg pabistasin , et ma ei tea , kas see kolm punkt null üldse nagu kokku tuleb . aga mis mulle kõige rohkem avatud õppe juures meeldis , on see , et noh , kuna ta on tasuline , siis võib-olla väga paljudel inimestel jääbki see nagu mõttepoolikuks , sest et neil ei ole võimalik seda kogu noh , õppimist ära maksta koheselt , jah . et kõik arvavad seda , et kui sa tuled õppima , siis on see , et anna kohe raha siia , on ju , ja siis hakka õppima . aga õnneks avatud õppes oli võimalik mul taotleda seda , et ma maksan kolmes osas . ja ma sain põhimõtteliselt ise siis kuupäevad valida seal kuueteistkümnenda , kuueteistkümne nädala sees , et millal ma neid maksan . ja ma jagasingi täpselt kolme vahel ära selle ja loomulikult mul oli peretoetus ka , kes aitas mul seda maksta ja Äh, maksin need ilusti kenasti ära ja siis äh, . siin kuna... sa nüüd oled . jah , täitsin eeldused ja jätkasin tasuta õppekaval . kõikide nende uhkete tiitlitega <laughs> , nagu me siin ette lugesime <laughs> . et mul oli ka väga palju , või noh , mitte väga palju , aga mul oli kursakaaslasi ka , kes äh, olid ka teise semestri äh, tasulisel õppel , et äh, et meil oli paar niisugust õppeainet esimesel semestril , mis kohe niitis ja mõndadel Läks hästi , mõnedel ei läinud hästi , minul oli täpselt see , et mul läks nagu viimase piiri peal nii hästi , et ma saaksin edasi mm -hmm. õppida . et nüüd on lihtsalt see , et kui sa mingit õppekava hakkad nagu õppima , siis võib-olla see , et sa pead esimeses semestris võtma need kohustuslikud ained , mis kohe ongi , et muidu oli see , et sa võid põhimõtteliselt võtta ükskõik mis suvalised ained , sa saad nende kolmkümmend EAP-d täis , onju , ja siis mine vaata , oled tasuta mm -hmm. õppel , onju aga nüüd on tehtud ikkagi tingimused , mis on tegelikult aus ka , et sa ei , ei tule lihtsalt niisama , vaid sul on ikkagi siht . ja kui sa midagi väga tahad , siis sa sellega saad mm . -hmm. ja kas mulle tundub sinu jutust , et tegelikult see väike faktor siinjuures , et sa ise pidid maksma selle ülikooli nii-öelda alguse eest , lisas sulle lisamotivatsiooni , et, et okei okay, , et nüüd ma , nüüd mul on veel suurem motivatsioon esiteks tasuta kohale saada ja , ja võtta maksimum no tegelikult on see , et ikkagi mu perekond maksis põhimõtteliselt kõik , aga ma arvan , et mu lisamotivatsioon selle juures oli see , et ma ei taha neile nüüd pettumust valmistada . et nad panevad sinna alla raha ja siis ma õpin selle kuusteist nädalat ja siis nad peavad veel maksma , sest et ma ei ole kätte saanud seda , mis mul oli vaja ja mis ju tegelikult on teostatav . et äh, ma arvan , et see pahameel või see häbitunne oleks olnud veel piinarikkam kui see , et ma ei saanud enda kolmkümmend eapeed ja kolm punkt nulli nagu kätte . et mitte see , et ma oleksin ta vanemate nagu pleaser , aga kuna nad tulid mulle vastu ja nad nägid , et ma tahtsin seda , et siis miks ma ei saanud seda kätte , et ju siis me siit ei tahtnud seda piisavalt , onju . ehk siis lühidalt kokkuvõttes siis avatud õpe , annabki võimaluse alustada ülikooli tasulises õppes ning edasi juba siis liikuda tasuta õppe peale . aga ka nagu sa mainisid , siis täiskasvanutel , kellel on ülikooli teekond pooleli jäänud mingil põhjusel , siis see on hea võimalus tulla ja see kasvõi üks aine korraga mm -hmm. lõpuni teha või siis võtta lihtsalt üksikud ained , et , et teatud kompetentsi tõsta . jaa tõ , kompetentsi tõsta mm , -hmm. kompetentsi tõsta , nii et äh... . mul oli samamoodi mingites , kuna ma õppisin niisugust väga üldist erialaärindust ja noh , spetsiali- , spetsialiseerusin hiljem , siis mul oli väga palju niisuguseid inimesi , kes käisidki seal uh, for a season põhimõtteliselt mm , -hmm. et õppisidki seda ühte õppeainet ja , ja siis noh , rohkem ma neid ei näinud , on ju , et aga nad said sealt kätte selle , mis oli, nad nagu otsima tulid . ja samuti tuutorina uh, ülikoolis ma olen näinud seda , et uh, kui mina olen aasta vanem olnud , siis ma olen alati rõhutanud , et kui on keegi , kes on avatud ülikoolis ja nad ei taha siin kätt tõsta , et te olete avatud ülikoolis , siis kirjutage mulle , et ma olen olemas , sest ma olen selle teekonna läbinud ja ma olen olnud kõikides nendes punktides , kus teie olete , et ma hea meelega aitan , et te ei tunneks ennast nagu üksikuna või või et ei jääks nagu maha , sest et siis , kui mina alustasin , siis ei olnud põhimõtteliselt kedagi , kes mind niimoodi nagu suunata saaks ja ma hea meelega aitasin kõiki , kes tulevad , sest et see algus on raske , aga see on väärt seda . ja ma arvan , et siin ongi nüüd hea koht lükata ümber need viis müüti mm , -hmm. mis siis näiteks sinu arvates avatud õppekohta võib nii mõnelgi peas olla . müüt number üks , see on piinlik või häbiväärne . ja nagu ma enne mainisin , siis mul oli piinlik , sest et ma arvasin , et ma ostsin ennast ülikooli sisse mm. ma ei rääkinud väga pikalt seda , et ainult nagu need lähedasemad kursakaaslased teadsid , et ma olen avatud ülikooliga , sest et ma ei tahtnud , et teised teaksid , et ma olen rumal , et ma ei saanud mataga sisse . aga siis üks hetk ma hakkasin uhkust tundma selle üle , et ma tulin avatud ülikooliga ja et ma ei saanud sisse . sellepärast , et see just näitas seda , et , et ma olen ikkagi , okei okay, , ma maksin selle eest , aga ma olen piisavalt tark , et siin õppida , et see ei tähenda seda , et kui ma ei saa laia matat kuutekümmend et ma ei saa seda õppekava õppida , et sa pead lihtsalt võib-olla jah , rohkem panema effort'id sinna sisse või siis rohkem abi küsima või käima konsultatsioonides . aga see , see on jälle väärt seda , on ju , et see tegelikult ei ole häbiväärne , et sa võid seda alguses tunda , sest et see teekond on , noh , kolm aastat on pikk aeg , on ju , aga see läheb üle sest et sa hakkad siis aru saama , et sa tegelikult väärid seda kohta täpselt sama palju , kui väärib see inimene , kes tuli tasuta õppima mm . -hmm. ja et sa tegelikult oled täitsa võimeline kõike uut õppima ja omandama . <laughs> müüt number kaks , kartus , et mind koheldakse erinevalt kui teisi tudengeid või et ma jään üksinda . kui avatud ülikooliga õppima tulla , siis sa ei ole kohe üliõpilane , siis sa oled täiendusõppur , mis tähendab seda põhimõtteliselt ainult , et sa ei saa endale ICIC kaarti et sa lihtsalt ei saa tõendada seda , et sa oled üliõpilane aga muus osas ei ole vahet , sa saad elada täpselt samamoodi sa, , sama tudengielu , mis kõik teised . sa saad äh, õppida täpselt samu asju , mis kõik teised , et äh, tegelikult see , et sul on üliõpilaskoodi lõpus mingid teised numbrid või tähed , ei tähenda mitte midagi , need on lihtsalt tähed , et inimesed saaksid nagu ülikoolist töötavad inimesed saaksid aru , et sa tulid äh, avatud ülikooli kaudu ja et sinna peale sulle siis mingeid meili või , või teavitusi saata tegelikult ei kohelda erinevalt ja sa oled täpselt samasugune nii-öelda siis tudeng nagu see tasuta õppiv tudeng . ehk siis samasugune nagu kõik teised . just , et seal , et ei ole vahet , absoluutselt . number kolm , me põgusalt seda juba puudutasime , aga siiski , ma pole nii tark kui teised . no see oli , ma mäletan nii hästi , kui ma läksin esimesse majandusmatemaatika tundi ja siis seal pidi , ma isegi ei tea , mis asju tegema hakkama ja mul oli vihik käes ja ma vaatasin ja see oli see moment , kus ma nagu kirjutasin tahvli pealt maha , et siis kodus nagu ise seda õppima hakata . ja väga pikalt , esimesed kaheksa nädalat ma sain aru , et ma ei saa mitte midagi aru <laughs> . et ma teen neid asju , et ma saan praegu aru , aga kui keegi lükkaks mulle kontrolltöö ette , siis on jälle see , et Pole <laughs> näinud , ei tea kus kohas , mis asja , onju . aga siis üks hetk sa nagu catch up'id kogu selle ülikooli tempoga ja , ja sa saad aru sellest , et sa ei ole rumal . sa võib-olla sul läheb kauem aega , võib-olla sa ei ole reaalainete nagu inimene , aga sa ei ole rumal . see on iseenda nagu alavääristamine , mis tegelikult ei ole ju õige , et miks sa teisele ütled , et issand , et sa oled nii tark ja siis sa ennast põhimõtteliselt maa alla surud , onju . et pigem lihtsalt näha vaeva ja teada , mis on sinu tugevused ja nõrkused ja kui sa tead enda nõrkusi , siis võib-olla küsid kursaka käest nagu abi selle matemaatikaga onju , aga samas , kui on mingi humanitaarõppeaine , siis tema küsib sinu käest abi , et seal oleks nagu kahepoolne kommunikatsioon ja et inimesed saaksid nagu vahetada enda kogemusi ja ja aidata , sest et me oleme kõik ühes paadis ja üritame <gulik> sinna lõpu suunas nagu tüürida <gulik> . eesmärgini mehed . number neli . hirm , et ma ei saa enda kolmekümmend EAP-d täis ning keskmist hinnet kolm koma null ja ei saa tasuta õppele <gulik> . see oli põhimõtteliselt rohkem kui kuusteist nädalat mu peas aga äkki ma ei ole piisav , jälle see alavääristamise teema , et aga äkki ma , äkki ma ikkagi ei vääri seda kohta . ja väga pikalt , sest et mul oli üks õppeaine , mis äh, oli , noh , ta oli niisugune segu , aga ta oli üpriski matemaatiline ja minu jaoks oli see väga keeruline . ma , ma lihtsalt ei suutnud neid valemeid nagu vähe õppida või noh , ma ei saanud no, , matemaatikaga on see , et sa pead sellest loogikast aru saama , aga ma ei saanud nendest lihtsalt aru , ma ei saanud sellest loogikast aru , nii palju , kui ka ma ka nagu ei õppinud . ja kui mul teised ained olid kõik nagu piisavad , siis see oli see õppeaine , mis ma arvasin , et ma kukun läbi . ja siis oli see moment , et aga siis ma ei saa enda kolmkümmend eapäed täis ja siis ma ei saa tasuta õppida ja siis , mis ma ütlen vanematele , et ma ei saa ju niimoodi edasi minna , täielik paanika peas . mis sa siis tegid õppisin selleks eksamiks , ma arvan , mingi poolteist nädalat järjest niimoodi , et ma nägin öösel unes ka neid valmeid ja neid lauseid . <laughs> enam ei näe , enam ei näe . aga väga nagu iga öö , terve päev ma õppisin ja õppisin ja kui ma sinna eksamile läksin , siis äh, see oli siinsamas uurimishoones , kus ma olin need paberid nagu sisse viinud ja siis mul tekkis väike sihuke flashback ja ma ütlesin , et ma pean selle ära tegema , aga ma olin nii närvis . ma üldiselt ei ole see inimene , kes eriti nagu närvi läheb sihukestes situatsioonides , et pigem , et okei okay, , lähme lihtsalt teeme ära . aga siis ma olin nii närvis , ma teadsin , et sellest oleneb kogu nagu tulevik ülikoolis mm . -hmm. ja ma seisin prügikasti kõrval ja mõtlesin , et ma võib-olla kohe oksendan nagu <laughs> . ja siis ma läksin sinna klassiruumi ja võtsin lahti ja kuna ma olin poolteist nädalat järjest õppinud , siis enamus ülesandeid olid mulle tuttavad ja ma teadsin , et see oli vist teisipäeval , kui see eksam oli , et reede tulevad tulemused ja kui reedel see email tuli , ma julgen seda avada mm , -hmm. sest et see tuleb nagu Moodle'isse , onju , ja siis tuleb Õisi see hinne . ma julgen seda avada ja siis ma tean , et ma tegin köögis süüa samal ajal ja siis ma seisin telefon käes . siis ma vaatasin , siis ma nägin , et ma sain kätte , et ma sain kätte selle kõige viimasema hinde , mis mul vaja on , et läbi saada . ja siis ma teadsin , et on korras , ehk siis point on lihtsalt see , et õpi . Mm -hmm. et ülikoolis või noh , gümnaasiumis oli see äh, , mäletan hästi , et põhimõtteliselt ma sain tulla kooli õppimata , onju . aga ülikoolis see ei kehti niimoodi , sest ülikoolis ei hoia sul keegi nagu näppu järjel , et , et tee nüüd see ära , vaata , et sa seisad iseenda eest , et mm -hmm. need asjad ära teha . ja lihtsalt , kui sa tead , et mingi asi on sul nõrgem pühendada , siis sinna rohkem aega ja teisest , halba on öelda , aga võta siis teisest natuke ära , et kui sa tead , et see just on sinu kõige nõrgem valdkond mm . -hmm. ja müüt number vi samuti puudutab seda sinu õppimise hirmu ehk siis hirm kontrolltööde ja tunnikontrollide ees . jah , nagu ma just sellest eksamist rääkisin <laughs> um, . jah äh, , kuusteist nädalat tundub pikk aeg , aga kui sa oled selles melus sees , mis ülikoolis toimub ja sa oled esmakursuslane , siis see on kohutavalt suur infovook , mis su peale tuleb igasugused infoõhtud on äh, , sa ei tunne linnakut , sa ei tea , kuskohast süüa saab , sa ei tea , kuskohas on vetsud äh, , sa , sa ei tea mitte midagi , sa lihtsalt oled ja vaatad ja siis sa tunned ennast võib-olla ebamugavalt , sest et sa tunned , et sa ei , ei kuulu praegu veel siia keskkonda . ja siis , kui tuli esimene kontrolltöö või tunnikontroll , siis ma mõtlesin küll , et oh , oh, oh. , aga ta ei olnud nagu niivõrd erinev , lihtsalt see vahe nagu gümnaasiumiga küm, võrreldes , ta ei olnud niivõrd erinev , aga võib-olla on mingid ajalised piirangud , et kui sa said tunnikontrolli kunagi teha , ma ei tea , viisteist minutit , pool tundi , siis võib-olla mõnes õppepõgenes on see , et see on kümme minutit , on ju , et , et, et sa pead reaalselt teadma seda teemat , et võib-olla see on su eriala vundamendiks . aga muidu ta ei olnud niivõrd erinev , aga lihtsalt sa pead panema rohkem effort'it sinna sisse , et tunnis käiakse üle põhimõtteliselt need peamised asjad , harjutustunnis sa teed neid harjutusi , aga kui sa ei korda neid , siis sa ei saa vana rasva pealt sinna minna , sest mm -hmm. et see on täiesti teine teema . ja ma arvan , et kuskil poole semestri pealt ma hakkasin nagu üldse aru saama , mis ülikool on mm -hmm. . ehk siis kaks kuud in- , in-ve <laughs> , see on ikka päris pikka aeg tegelikult , aga siis ma hakkasin aru saama , kuidas need asjad toimivad , kellele ma kirjutama pean , kust kuidas need kontolitööd välja näevad , kuidas õppejõududega suhelda tuleb , kas on võimalik ajapikendusi saada . et algselt oli küll väga suur hirm , et mõned eksamid ja kontolitööd olid lihtsamad , mõned olid raskemad , aga ma arvan , et raskemad olidki raskemad sellepärast , et ma võib-olla ei olnud piisavalt valmis nende jaoks . aga noh , sa ei saa kunagi olla täiesti valmis , on ju , et üks hetk sa pead lihtsalt tegema minema . ja noh , nagu ma siin istun , tehtud need said just ja järgmine küsimus tegelikult äh, ongi , et äh, nüüd , kui meil kõik need müüdid on ümber lükatud äh, , siis äh, räägi , millised uksed TalTech on sulle nüüd avanud , kui sa , kui sa said lõpuks oma tasuta õppe kohale ja sealt edasi oled liikunud äh, väga aktiivselt , mitte siis ainult oma õpingute suunal , vaid ka üliõpilasesinduses ja kogu selle nii-öelda tudengieluga . jah , ma ütlen ausalt , et äh... miks ma armastan TalTechi just nagu tudengina on see , et need võimalused , mis siin on , on tohutud . sul on üle kolmekümne erineva organisatsiooni , kuhu sa saad nagu minna ja käed külge panna asjadele ja reaalselt midagi ägedat korraldada . ja ma arvangi , et üliõpilase või noh , tudengielu on hästi palju uksi avanud just siis nagu projektijuhtimisse , siis connection'isse , connection ite loomisesse , network imisse ja siis järgmine samm oli see , et ma nägin , et ülikoolis pakutakse töökohta ja ma kandideerisin sinna , siis samamoodi ma hüppasin täiesti teise maailma , startup maailma . ma sain väga palju selle kohta teada , ma sain teada patentide ja , ja kuidas kaitsta enda õigusi ja kõikist , kõikide selliste asjade juures . samuti ma olen saanud käia labürindi jooksul neid gümnasiste toetamas , kes seal jooksevad ja teevad neid teste ja kümme esimest saavad , onju , tasuta otse ülikooli sisse ma olen käinud erinevatel messidel , kogu see suhtlusvõrgustik , mis on tekkinud , see on nagu tohutu . et kuna ülikool on ise ka nii suur , siis neid inimesi nagu iga päevaga tuleb aina juurde , keda rohkem ma tean enam ei ole nagu seda tunnet väga pikalt olnud , et ma ei kuulu siia , vaid et , et okei okay, , ma seisan praegu kõva pinna peal , aga ma lähen nügin ennast sinna sisse ja ma istun maha ja ma nüüd olen siin . ja üks asi , mis ma olen nagu õppinud peale gümnaasiumit on see , et jää selleks , kes sa oled et vahet pole , oled sa avatud ülikoolist , oled sa tasuta õppest , oled sa for a season , mis iganes , aga ole see , kes sa oled , et ära fake'i mitte midagi , sest et lõppude lõpuks need inimesed , kes sind reaalselt hindavad , hindavadki sind sinu pärast , mitte selle pärast , kuidas sa nagu käitud mingites teatud olukordades . ja TalTechis saad sa olla sina ise . just <laughs> . <laughs> me väga huvitav vestlus hakkab nüüd lõpule jõudma ja küsiksin sult viimase küsimuse et mis on olnud sinu jaoks siis TalTechi juures kõige suurem positiivne üllatus ja mida sa kindlasti veel tahaksid öelda lõpetuseks nendele , kes praegu on natukene kahe vahel , et kas tasuks või mitte läbi ava- , läbi avatud õppe tulla või seda võimalust kasutada või vaatan hiljem . ma arvan , et see peamine üllatus või , või see point on see , et see on lihtsam , kui sa arvad me inimestena mõtleme üldiselt niivõrd palju üle , et noh , ongi see , et uus asi on alati võõras ja see on palju lihtsam , lihtsalt saada see meil siin avatud ülikooli , ütle , et sa tahad tulla . ja kui sa tõesti tahad tulla , siis sa, sa figure out'id selle raha teema , sa saad , see on alati , et raha ei ole ju üldiselt nendes asjades , kui sa reaalselt midagi tahad , küsimus . sa leiad selle , kui on vaja et sa kasvõi tuled hiljem , vahet pole , kas sa tuled siis noh ettevõttest või , või lihtsalt tahad haridusteed jätkata või ei saanud ülikooli sisse , onju . et tee see lükk ära , et kirjuta ja kui sa saad selle kinnitusmeili , et tule siia kontorisse sellel kellaajal , sellel kuupäeval , too enda lõpudokumendid , siis ma arvan , et sul tõmbab käed värisema ja siis sa mõtled , et aga siit , siit tuleb uus algus <laughs> . väga , väga lahe ja , ja suur aitäh sulle nende kannustavate sõnade eest ja nende müüdi ümberlükkamiste eest , sellepärast et ma arvan , et sellised mõtted võivad nii mõnelgi peas käia , mis sa just ümber lükkasid . just . aga aitäh meid kuulamast ja peatse kuulmiseni .